ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Самандар Искандарзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамроҳии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 муҳтарам Қоҳир Расулзода аз шароити беморхонаи муваққатӣ ки дар заминаи муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаби кумитаи ҷавонон ва варзиш таъсис ёфтааст, шинос шуданд. танҳо имрӯз бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар беморхонаи муваққатии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе барои қабули беморони мубталои коронавирус бештар аз 3200 ҷойи эҳтиётӣ муҳайё карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. 20 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти нави коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Қоҳир Расулзода аз фаъолияти як қатор иншооти таъиноти соҳаи тандурустии кишвар дар шаҳри Душанбе шинос шуданд. сафари кории сарвари давлат дар шаҳри Душанбе бо боздид аз шароити беморхонаи муваққатӣ ки дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаби кумитаи ҷавонон ва варзиш таъсис ёфтааст, оғоз гардид. ба президенти мамлакат иттилоъ дода шуд ки беморхонаи муваққатӣ дар доираи дастгирии сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати ба табобат фаро гирифтани 350 нафар беморони гирифтори коронавирус COVID-19 аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва як қатор соҳибкорони бо нангу номуси ватан дар муҳлати як ҳафта созмон дода шуд. дар заминаи муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб хуб як госпитали муваққатии карантинӣ дорои 350 кат бо шароити мусоиди назорати шабонарӯзии тиббии карантинӣ созмон дода шудааст. бояд қайд намуд ки госпитали муваққатӣ ба ду қисм, яъне қисми сурх барои шахсоне ки назорат бурда мешаванд ва қисми сабз барои кормандони соҳаи тандурустӣ ва қисми хизматрасонӣ пешбинӣ шудааст. дар беморхонаи муваққатӣ шароити хуб муҳайё гардида, ҳамзамон он дорои ошхона барои 150 нафар, ҳаммом ва дигар таҷҳизоти тиббӣ мебошад. ба муассисаи мазкур табибони ботаҷриба ҷалб гардида, дар он маводи доруворӣ таъмин гардидааст. ҳамчунин рахти хоб, ҷойи либоси васкунӣ, ҷевон барои гузоштани маводи доруворӣ дар назди бемор ва дигар лавозимоти зарурӣ таъмин гардида, аз ду тараф бо дарозии 170 метр таҷҳизоти ҳавотозакунӣ насб шудааст. дар ин ҷо 7 ҳуҷраи кории табибон ва духтурони соҳавӣ, шӯъбаҳо барои қабул ва табобати беморон, ташхисгоҳ, ҳуҷраи махсус барои нигоҳдории доруворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ, ҳуҷраҳои ёрирасони техникӣ, ҷойи шустушӯй ва дигар шароити зарурӣ муҳайё мебошанд. дар ин мавзеъ бо дастгири ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва соҳибкорони ватанӣ 350 ҷойи захиравӣ оид ба гузарондани шаҳрвандон аз карантин шароит муҳайё карда шудааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз беморхонаи мазкур мақомоти дахлдор ва масъулини соҳаро вазифадор намуданд ки бо дар назардошти вазъияти имрӯза таваҷҷӯҳи бештарро ба ташхису табобати дуруст ва нигоҳубини беморон равона намуда ба мардум содиқона хизмат намоянд. имрӯз ҳамчунин бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 муҳтарам Қоҳир Расулзода беморхонаи муваққатӣ воқеъ дар хобгоҳи донишгоҳи миллии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. гузориши ҳамкорони мо.
ҳамчунин президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва сарвазири мамлакат, раиси ситоди ҷумҳуравӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 Қоҳир Расулзода бо рафти корҳо дар хобгоҳи нави донишгоҳи миллии тоҷикистон ки ба беморхонаи муваққатӣ табдил дода шудааст шинос шуданд. иншооти мазкур аз 12 ошёна ва таххона иборат буда, дар он тибқи дастури пешвои миллат 650 кати хоб барои қабул ва табобати шахсони мубталои бемории нави сироятӣ ҷой дода мешавад. ҳуҷраҳои корӣ бо таҷҳизоти тиббие ки барои муолиҷаи гирифторони бемории сироятӣ зарур аст таъмин буда, ҳамчунин мутахассисони баландихтисос дар беморхонаи муваққатӣ ба кор ҷалб гардиданд. ба пешвои муаззами миллат иттилоъ доданд ки иншооти нав дорои 208 уҷра буда, ҳамчунин дар тамоми ошёнаҳо утоқҳои алоҳидаи ёрирасон мутобиқ ба талаботи замон бунёд гардида, дар ҳар як ошёна ошхонаи замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастур доданд ки бо истифода аз имконоти фароҳам овардашуда табибону беморонро бо маводи хӯрокворӣ таъмин намоянд. бояд тазаккур дод ки таҳти сарварии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳукумат аз рӯзҳои нахустини сарзадани пандемияи ҷаҳонӣ корҳои омодагиву пешгириро дар саросари кишвар барои муолиҷаи беморон ва ҳифзи солимии аҳолӣ амалӣ карда истодааст. аз ҷумла дар кӯтоҳтарин фурсат ифтитоҳ намудани беморхонаи муваққатӣ барои қабули беморон аз шумури чунин тадбирҳо мебошад. мавриди зикр аст ки айни ҳол дар шаҳри душанбе бештар аз 30 беморхона бо 5284 кат ва беш аз 5390 нафар табиб ва кормандони соҳаи тиббӣ ба беморони гирифтори коронавирус хизмат мерасонанд. дар асоси дастури раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар пойтахт ба таври иловагӣ якчанд беморхонаи муваққатӣ барои зиёда аз 3000 кат барои табобати гирифторони COVID-19 бо фароҳам овардани ҳама шароитҳои зарурӣ, алалхусус бо ҷалби мутахассисони варзидаву соҳиб таҷриба, таъмини таҷҳизоти тиббӣ баландсифат ва доруворӣ ташкил карда мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҳамроҳии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 муҳтарам Қоҳир Расулзода, ҳамчунин аз шароити фароҳамгардида дар беморхонаи муваққатӣ ки дар заминаи гимназияи ҳарбӣ ба номи ворисони куруши кабири қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шудааст шинос шуданд. дар ин беморхонаи муваққатӣ шароити мусоид барои ба табобат фаро гирифтани гирифторони бемории сироятии коронавируси нав COVID-19 ба табобат фароҳам аст. гузориши хабарнигорони мо. 20 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва сарвазири мамлакат, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 муҳтарам Қоҳир Расулзода ба гимназияи ҳарбӣ ба номи ворисони куруши кабири қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ташриф оварда, аз вазъи иншоот ки ҳамчун беморхонаи сироятии муваққатӣ барои қабули беморон ташкил гардидааст шинос шуданд. дар беморхонаи сироятии муваққатӣ барои бистарӣ кардан ва ба муолиҷа фаро гирифтани маризон 16 ҳуҷра бо 110 кати хоб таъмин мебошад. тавре иттилоъ дода шуд, дар беморхона 10 кати муолиҷаи шиддатнок бо хати оксиген ва 18 адад кати эҳёгарӣ тайёр буда, 2 адад оксигенатор, 1 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, 2 дастгоҳи балғамкашаки барқӣ ва 2 дастгоҳи дефибриллятор барои муолиҷаи беморон мавҷуд аст. беморхонаи сироятии муваққатӣ дорои шуъбаи мардона бо 55 кат ва занона бо 37 кат буда, дар он ҳуҷраи безараргардонӣ низ бо таҷҳизоти зарурӣ фаъолият менамояд. тибқи дастури супоришҳои пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар заминаи гимназияи ҳарбии ворисони куруши кабири қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ бо мақсади бартараф сохтани ва муолиҷаи беморони гирифтори коронавирус ё худ COVID-19 беморхонаи муваққатии сироятӣ ташкил карда шуд. беморхона бо дастгоҳу таҷҳизотҳои тиббии муосир муҷаҳҳаз гардида омода аст ки ба бемороне ки муроҷиат мекунанд хизмат расонад. аз ин иқдоми ҷаноби ӯли табибони кишвар илҳом ва таслим гирифтанд ки боз ҳам ба давлату миллат хизмат намуда баҳри бартараф намудани COVID-19 масъулияти бештар нишон диҳанд. бемороне ки ба оризаи ин беморӣ яъне пневмония гирифтор мебошанд
пневмония яъне ғайриоддӣ мегӯянд, табобати маводӣ буда бо антибиотико ва табобати инфузионии худ интишорӣ сурат мегирад. албатта барои бартараф сохтани сироят маводҳои зидди вирусӣ низ беморхона таъмин буда метавонад ки ба беморон бе ягон монеа хизмат расонад. беморхона табибонро бо либосҳои муҳофизатӣ таъмин намуда метавонӣ гуфт ки дар муддати кор бо бехатарии кормандон пурра таъмин буда метавонем дар шӯъбаҳое ки беморон бистарӣ мешаванд ба беморон хизмат расонем. дар шӯъбаи эҳёи беморхона чоркати функсионалӣ ва дастгоҳҳои хурди эҳёгарӣ барои табобату муолиҷаи гирифторони бемориҳои сироятӣ таъмин карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити муҳайё гардида дар беморхонаи сироятии муваққатӣ ба масъулон ҷиҳати истифодаи пурсамар аз иқтидорҳои мавҷуда барои табобати саривақтии беморон дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. дар беморхонаи сироятии муваққатӣ 42 нафар мутахассиси соҳаи тандурустӣ аз ҷумла 13 табиб, 30 корманди миёнаи соҳаи тиб барои табобат муолиҷаи ҳамаҷонибаи беморон ба фаъолият ҷалб карда шуда, онҳо бо тамоми дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ, либосҳои муҳофизатӣ, айнак, дастпӯшак ва ниқобҳои тиббӣ таъмин мебошанд. беморхонаи сироятии муваққатӣ ҳамчунин дорои ошхонаи ҷавобгоҳ ба талаботи имрӯз аст. дар идома имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҳамроҳии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паншавии бемории коронавирус COVID-19 муҳтарам қоҳир расулзода беморхонаи муваққатӣ воқеъ дар бинои нави коллеҷи тиббии шаҳри душанберо мавриди истифода қарор доданд. гузориши хабарнигорони мо. 20 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ва сарвазири мамлакат, раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 муҳтарам қоҳир расулзода дар кӯчаи раҳмон набиеви пойтахт аз шароити беморхонаи навбунёд барои қабули бемориҳои сироятӣ дидан намуданд. беморхона дар масоҳати 14200 метри мураббаъ бунёд шуда, он аз 6 ошёна ва таҳхона иборат мебошад. мавриди зикр аст ки бинои наву замонавии боҳашамат ҳамчун бинои асосии муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри душанбе бунёд гардидааст. бинои мазкур бо назардошти пайдо ва паҳн гардидани коронавируси нави COVID-19 дар мамлакат бо дастури пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз тарафи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар муддати кӯтоҳ ба беморхонаи муваққатӣ табдил дода шуд. иншоот аз 5 қисм иборат буда дорои 110 ҳуҷраи муолиҷавӣ, 24 утоқи корӣ барои табибон ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. дар беморхона имкон аст дар як вақт то 500 нафар бемор ба табобат фаро гирифта шавад. шӯъбаи қабули беморхона дар ошёнаи якум ҷойгир буда, он бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ аз ҷумла аробача ва дигар дастгоҳҳои интиқолдиҳандаи беморон таъмин мебошад. дар ошёнаи якум ҳамчунин дастгоҳи рентгенӣ мавҷуд аст ки барои муоина ва муайян намудани ҳолати бемор мусоид аст. ҳамаи духторон таҷрибаи корӣ доранд. бисёри табибон устодони донишгоҳи давлати тиббӣ мебошанд ки дар беморхонаи шаҳри душанбе низ кор мекунанд. қаблан мо ҳамаи табибон, ҳамширои шавқат, ҳамширои хурди мунаро семинар гузарондем. табибон ва ҳамширои шавқат омодаанд ки барои беморон хизмат кунанд. ҳамчунин барои бехатарии табибон мо ратсия таъмин намудем. ҳар як мудири шӯъбаро ба ратсия таъмин намудем ки бо ратсия байни якдигар гуфтушунид мекунанд. шӯъбаи эҳё низ дар ошёнаи якум ҷой дода шудааст. дар ошёнаҳои болоии бино беморон вобаста ба сину сол, калонсолон, нафарони миёнасол ва ҷавонон ба муолиҷа фаро гирифта мешаванд. ҳамаи утоқҳои муолиҷавӣ бо таҷҳизоти зарурии муосири тиббӣ таъмин карда шудаанд. шӯъбаи эҳё аз 36 кат, аз ҷумла 23 кати функсионалӣ ва 13 кати оддӣ иборат буда, бо 24 адад дастгоҳи баброва, 12 адад дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, 12 адад балғамкашаки барқӣ, 6 адад дастгоҳи таъминкунандаи нафас, 7 адад монитор, 2 адад инфузомат, 3 адад халтаи амбӯ, 2 адад лампаҳои кварсӣ ва 1 адад дефибриллятор муҷаҳҳаз аст. дар шароити имрӯза табибон метавонанд бо ин таҷҳизотҳои ҳодири замон пурра кор кунанд, яъне фаъолият кунанд
و برای بیمارانی که گرفتاری کووید میشن همه‌جانبه کمک طبی خود را رسانند. در شعبه احیاگری 8 طبیبی با اختصاص احیاگر رنیماتولوژ و انستزیولوژ رنیماتولوژ فعالیت میکند. 42 همشیره طب که این در حاضره یعنی بسنده می باشد برای شعبه احیاگری. همه طبیبانی که امروز در شعبه احیاگری فعالیت میکنند اینها دارای تخصصی یکم، دوم و عالی می باشند. با نظر داشت فعالیت شبانه روزی طبیبان آشیانه ششم انشاءات که دارای 22 اتاق می باشد برای استراحت پیش بینی شده است. بیمارخانه 24 ساعت فعالیت میکند و در این 24 ساعت ما 8 ساعت بسط نوبتداری تشکیل کردیم و در طول 24 ساعت 3 بخش همچون 5-6 همشیره طبی نوبتدار میستیم. در آشیانه ششم برای استراحت ما اتاق‌ها جدا نمودند که آنها دارای همه شرایط‌ها میباشد و ما کوشش میکنیم که از این امکانیت‌ها استفاده بوده سهم خود را برای سالمی جامعه گذاریم. دالان و گذرگاه‌های بنا نیز به طلبات بیمارخانه سیرایتی زمانی معاصر مطابق گردانیده شده است. برای تامین بخطری نزدیکان بیماران و همچنین طبیبان و دیگر کارمندان بیمارخانه دالانی سبز و سرخ معین شده است و طلبات سانیتاری و بهداشتی کاملا رعایت کرده می شود. مواد داروخانه‌ای، لباس‌های مخصوصی حمایوی، همچنین محلول‌های بضررگردانی و دیگر لوازمات مهم طبی در بیمارخانه به مقدار ضروری تامین می باشد. بیمارخانه از 5 شعبه برای طبابت بیماری‌های سیرایتی عبارت است که در آن از جانب 230 نفر از جمله 50 طبیب دارای معلومات عالی طبی با اختصاص‌های گوناگون، 75 همشیره طب، 73 کارمند خردی طب و دیگر کارمندان ساحه به بیماران خدمت رسانیده می شود. آشخانه زمانوی با 200 جای نشست فعالیت می کند که دارای شرایط خوب خدمت رسانی برای طبیبان و نزدیکان بیماران و دیگر کارافتادگان می باشد. کارهای ساختمانی را اساسا ما در دوام 2-3 سال اخیر این هم با دستگیری رهبریت مقامات اجرایی حاکمیتی دولتی شهر دوشنبه، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان به سامان رسانده ایم. همه نمودی مسائل ساختمانی سر کرده از تخت سنگ لامینات‌ها و ویتراژ و ترازه‌های بنا صفت بلند داشته سالیان زیاد کارجویان بدنشان کفالت دارد. کارهای ساختمانی از جانب جمعیت دارای مسئولیتش محدود مهرساز و سامان رسانیده شده است. در صحن بنا باشد 3 میدانچه زمانوی ورزشی بنیاد نمودیم و برای مشغولیت‌های گوناگون مساعد می باشد. به غرض این ما مساحت 2000 متر مربع را سبززار نموده در اطراف بنا 250 بیخ درخت‌های آرایشی میوه دهنده و گل‌های هرخیله شنونده ایم. راهرو و گذرگاه‌ها مطابق به طرح بنا پر از سفالت‌پوش شده و به معیار ساختمان‌های شهرسازی جوابگو می باشد. در همین جا پرزیدنت مملکت محترم امامای رحمان با طبیبان و دیگر کارمندان ریاست تندرستی شهر دوشنبه ملاقات نموده آنها را به خدمت صادقانه و صافدلانه هدایت کردند. امروز همچنین با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و سروزیر جمهوری تاجیکستان، رئیس ستاد جمهوریوی اوید به پیشگیری از پنجشنبه بیماری کرونا کووید 19 محترم قاهر رسولزاده بیمارخانه موقتی سیار که در ورزشگاه بوفنده شهر دوشنبه بنیاد کرده شده است مورد استفاده قرار داده شد. گزارشی خبرنگاران ما. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با همراهی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و سروزیر جمهوری تاجیکستان، رئیس ستاد جمهوریوی اوید به پیشگیری از پنجشنبه بیماری کرونا کووید 19 محترم قاهر رسولزاده همچنین از بیمارخانه سیار که در ورزشگاه بوفنده تشکیل شده است بازدید نمودند. مورد ذکر است که ضمن صحبت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف در دایره همکاری‌های سودمند دوستانه با جمهوری ازبکستان با تاجیکستان 144 کانتینر مخصوصی طبی یک جا با تجهیزات مخصوصی نفس‌رسانی صنعی ایویل دسترس کرده شد. جریان کارهای ساختمانی و وصل و نصب تجهیزات در این مؤسسه تندرستی که در کوتاه‌ترین مهلت انجام داده شد تحت نظارت بواسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی قرار داشت. در اساس نشاندادی لایحه بیمارخانه در مساحت 3600 متر مربع ساخته شده برای معالجه گرفتاران بیماری سیرایتی کرونا پیش بینی شده است. بیمارخانه سیار با معاصرترین تجهیزات صحوی مجهز شده برای طبیبان و بیماران شرایط‌های لازمه فراهم گردیده است.
هر یک کانتینر از یک یا دو حجره خرد عبارت می باشد که در آن برای طبابت و زیست شرایط لازمه موجود است. در کانتینرها وابسته به حجمشان 4 و 6 نفری بیمار جایگیر خواهند شد و در مجموع امکان است که 984 نفر به طبابت فرا گرفته شوند. از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه وصل و نصب تجهیزات به انجام رسیده، کارهای چراغانسازی و مومفرشکنی گرد و اطراف مؤسسه پرره به اتمام رسیده است. با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امومعلی رحمان باز یک بیمارخانه سیار در میدان بافندگی واقع در شهر دوشنبه برای 984 بیمار به استفاده داده شد. در این بیمارخانه تمام شرایط برای بیماران و طبیبان فراهم آورده شده است. در داخل هر یک کانتینر با رخت خواب، تلویزور، کاندیسانر و دیگر لوازمات‌های ضروری تجهیزانیده شده است. در این بیمارخانه با متخصصان با تجربه، با داروری‌های ضروری و دیگر لوازمات‌هایی که برای بیماران سرایتی لازمند پورا تامین کرده شده است. این همه برای باز هم بهتر کردن سطح و صفت خدمت‌رسانی طبی به اهالی مساعدت میکند. ما طبیبان از این امکانیت ها استفاده برده شب و روز برای این بیماران خدمت میرسانیم. از طرف جمهوری ازبکستان 144 کانتینر ها با نظر داشت تجهیزانیدن وارد گردیدند و در منامین میدانی که ما حضور داریم از طرف جمعیت های وطنی با خطای مهندسی بیرونه وصل و نصب گردیدند. در رفت وصل گردونی و نصب وصل زیاده از 300 کارگران و متخصصان و 30 تکنیک اشتراک نمودند. با اندیشه متخصصان وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان بیمارخانه سیار سرباری را در بیمارخانه‌های عملکننده پایتخت کاهش داده به منطقه کرانتینی تبدیل خواهد یافت. پیشوای ملت محترم امومعلی رحمان ضمن شناسایی با امکانیت‌های بیمارخانه سیار از سطح مناسبت همکاری‌های دو دولت دوست تاجیکستان و ازبکستان اندیشه‌رانی کرده کمک کشور همسایه را در این روزها نمونه برجسته رابطه متقابلا سودمند معنی داد کردند. سروری دولت با رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و ساختارهای زیرتابه آن صاحبکاران وطن دوست و شخصان همت بلند و شرکت‌های ساختمانی محلی برای انجام با سرعت و صفت کارهای ساختمانی در این انشاءات عرض سپاس و منتداری کردند. تنها امروز با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در بیمارخانه‌های موقتی پایتخت مملکت شهر دوشنبه برای قبول بیماران مبتلای کرونا ویروس 3000 جای مهیا کرده شد. با حالت 20 می سال 2020 در مؤسسه‌های طبابتی مملکت 3532 نفر زیر نظارت طبیبان قرار داشته 2140 نفر با تشخیص سرایت کرونا ویروس آشکار گردیدند. تا امروز 470 نفر از این بیماری شفا یافته 41 حالت فوت شهروندان به قید گرفته شده است. در یک شبانه روز اخیر 595 نفر پس از گذراندن تشخیص و معاینه در حالت قناعت بخش از مؤسسه‌های طبابتی جواب داده شده‌اند. وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان از ساکنان مملکت احترامانه خواهش می‌نماید که با مقصد پیشگیری از پنجشنبه بیماری کرونا ویروس نو کووید 19 قاعده‌های گیگین شخصی را قطعاً رعایت نمایند. با دستور سپارش‌های بی‌واسطه و تشبث و اقدام‌های بشردوستانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان صبح امروز توسط طیاره شرکت تاجیک ایر 226 نفر شهروند تاجیکستان که بنابر سبب موقتا بسته شدن سرحدها و قطع گردیدن پروازهای بین المللی در فدراسیای روسیه قرار داشتند و به وطن برگشتن نمی‌توانستند به تاجیکستان آورده شدند. با دستور سپارش‌های بی‌واسطه و تشبث و اقدام‌های بشردوستانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان صبح امروز توسط شرکت هواپیمایی تاجیک ایر که در خط سیر دوشنبه مسکو دوشنبه پرواز مخصوص انجام داد
213 نفر شهروندان جمهوری تاجیکستان که در مرکزهای نگهداری موقتی شهروندان خارجی در فدراسیون روسیه قرار داشتند، اینچنین جسدهای هموطنان شهروندان جمهوری تاجیکستان که در قلمرو فدراسیون روسیه به سبب‌های گوناگون هلاک شدند به دوشنبه آورده شد. در این طیاره همچنین مواد داروواری و محافظتی با شمول داروهای ضد ویروسی، نقاب‌های طبی، دستپوشک‌ها و عینک‌های طبی از حساب تاجیکان سخاوتپیشه مقیمی روسیه به تاجیکستان انتقال داده شد. تاکید باید کرد که رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان وضع دشوار شهروندان تاجیکستان را که بنابر پنجشنبه بیماری کرونا ویروس کووید 19 و با سبب قطع شدن پروازهای بین المللی و بسته شدن سرحدهای دولتی در کشورهای گوناگون دنیا به عمل آمده است، زیر توجه دائمی قرار داده تدبیرهای ضروری را می‌اندیشد تا همه هموطنان ما از خارجه در نزدیکترین فرصت به وطن سالم برگردانده شوند. برای این به همه نمایندگی‌های دیپلماتی و کنسولی تاجیکستان در خارج سپارش داده شده است که معلومات هر روزه درباره وضع شهروندان را به سداد جمهوری اوید و پیشگیری از پنجشنبه بیماری کرونا ویروس کووید 19 پیشنهاد کرده تمام کمک‌های امکان‌پذیر را به شهروندان تاجیکستان رسانند. با سپارش پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان تصمیم گرفته شده است که نقشه تدریجاً و مرحله به مرحله با راه‌های هوایی و زمینی به وطن برگرداندن شهروندانی که با سبب بیماری کووید 19 در خارج مملکت درمانده‌اند عملی گردد. همزمان باید تاکید کرد که روند بازگرداندن شهروندان از خارج به وطن و فراهم آورده شدن شرایط لازمه از جمله آماده بودن جایهای کافی برای کرانتین یا مراقبت طبی آنها در تاجیکستان وابسته خواهد بود. ستاد جمهوری به شهروندان گرامی اطمینان می‌دهد که صرف نظر از مشکلات زیادی بی‌سابقه تمام چاره‌های ضروری برای سالم نگاه داشتن شهروندان تاجیکستان در داخل و خارج مملکت و هر چه زودتر رهایی یافتن از این بیماری سرایتی اندیشیده خواهد شد.